ki zot konverti, zot bizin pa pey VAT. Bizin enn VAT exemption on land ki konverti lor later, lor ki zot pey bann conversion rights, ki zot pe vande a bann third parties. Mo explik mwa. Bann etablisman sikriye, bann group sikriye, bann gran planter, zot finn konverti bann later, zot finn gagn land conversion, nepli later agrikol mintnan. Donk zot pran sa later la, zot anvi vann sa ek enn tiers parti. E kan zot vann sa, zot pe demande ki zot pena nanye pou peye kan zot vann sa later la a bann third party. Donk, e zot ena toupe, sa rapor la ena toupe, li vinn propoz enn lot zafer li, li vinn dir mintnan, bizin ogmant land conversion, 3.5 milion par ektar azordi, fer sa vinn 5.5 milion ektar. Tou, kouma dir, pou anpes bann ti planter kit zot later la. Parski nou tou kone azordi, ena bann ti planter pe abandonn zot later, parski li nepli viab pou zot kontign prodwir, plant lakann. E donk, si zot anvi konverti zot later agrikol, zot bizin azordi pey 3.5 par ektar. E sa rapor la, li vinn dir, bizin ogmant sa 3.5 la, vinn 5.5. Savedir ki enn ti planter ki ena enn arpan later, li anvi konverti sa pou li kapav mont enn de lakaz oubien pou li fer enn ti biznes oubien enn ti morselman. Sa rapor la pe dir, 3.5 bizin ogmante vinn 5.5. Alor ki bann sugar magnates, zot fini gagn tou land conversion ki zot fini gagne, zot pa'nn pey nanye. Kouma nou kone, dan lalwa, li finn donn zot sertin privilez dan lepase, zot pa finn pey land conversion zot. Azordi donk, pou bann ti planter, sa rapor la pe vinn propoze ogmant le fees ki zot bizin gagne de 3.5 pou vinn 5.5 par ektar.